kis ces nyab Hmoob Thaib yuav pes cog nplej os ib tsoom phooj ywg, tag kis nyab Hmoob Thaib pes cog nplej ces hmo no ces nyab Hmoob Thaib yuav npaj tua qaib coj pes ua su tag kis na. Hmo no ces nyab Hmoob Thaib tua ob tug, ib tug ces twb tseem laib lawm yom. Tus no ces twb dob laib tag lawm, dob laib tag huv huv lawm ces npaj tos phais xwb. Ces tus no tab tom dob, dob cov plaub loj tag thiab tsis tshuav cov plaub me. Hnub no ces nyab Hmoob Thaib tuaj cog nyab Hmoob Thaib li nplej os lawm. Lub tsheb tab tom tej tim no. No ces hnub ib peb tuaj luaj tag ces peb twb muab nws xyua hlawv, xyua hlawv dub no tag na, ces hnub no ces peb tuaj cog nplej. Hnub no peb tuaj ob lub tsheb os, peb ob peb leeg zog thiab ces peb tuaj ob peb lub tsheb yom. Lawv daim sab pem no, pem lub tsev sab pem no ces lawv twb cog tag os, tshuav peb li lawm xwb os. Es tso no. Lawv teb chaws no ces yog teb chaws quav poj xwb os, ces yuav muab cov nplej no coj los tov xyaw puam na. Teb chaws no ces koj cog nplej ces koj yuav tsum tau do puam xyaw na, do puam xyaw, do cov niag puam na coj los rau xyaw mas thiaj li tau noj nplej thiaj zoo thiaj tau noj no yom. Nej paub tias teb chaws no ces teb chaws quav poj xwb os, tsis ua cuag no ces tsis tau noj na. Cov no ces yog tshuaj yom, rau tshuaj rau kom ntsaum tej no txhob kwv thiab rau puam rau chiv rau. Thaum koj cog no ces koj twb rau ib co lawm thiab. Thiab thaum es yus, thaum nplej tuaj tuaj daus tw qaib tej no ces yus twb tseb puam ib zaug thiab, thaum nplej ua plab tej no ces yus twb yuav tsum rau puam ib zaug thiab tiag. Teb chaws no ces tsis ua npaum no ces tsis tau noj na. Lub neej no tos muaj muaj mob los qhov twg los noj tshuaj thiab noj khes mis xwb os. Peb sab Thaib teb no ces zoo li no xwb tiag. No ces peb cog nplej os, pem no ces yog nyab Hmoob Thaib lawv daim na. Ces hnub no ces peb kuj tuaj cog nplej. Peb muaj 17 leej no ces haj tseem muaj ib tug me ab me me naj naj lab no thiab os, tsis muaj leej twg tuaj zov nws ces cia xov tooj zov nws xwb tiag me ab. Xab maim no ces tsis muaj leej twg zov me nyuam li na, cov loj ces mus kawm ntawv ho cov me ces cia rau xov tooj zov li no xwb tiag lawm. Ces peb rau nplej tso. Rau kom ncaj tsis lawv tias tsa niag hnav tshuab daj no rau tsis ncaj na. Nws txij nkag qhov los. Ces tsam no ces kuv kuj los tuav taub ntoo qaub los yog tuav tav xoob peb noj su na. Hnub no ces muaj tav xoob thiab muaj taub ntoo qaub. Tav xoob thiab taub ntoo qaub puas yog ib co ne? Ces kuv los tuav ces kuv tab tom muab cov taub ntoo no kaus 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 kiag li no ntag. Nej saib mus seb yuav qab li cas lawm, lam tuav lam noj xwb os. No ces kuj muab kaus tag ces kuj yuav los hlais cov taum thiab cov txiv lws suav thiab cov mab nau rau na. No saib xyov yuav qab thooj li cas os. Kuv twb xav los lawm hais tias tej zaum yeej qab xwb ntag no. Nyob pem teb no ces ua yooj yooj yim xwb na, ua yooj yooj yim li yus ua tau xwb no, tsis tas yuav ua phij tham phij dab tsi li ntawd li lus, tsis tas yuav ua kom es muaj qab muaj hau li na, ua kom es noj tau thiab qab xwb ntag os. No ces kuv cov dab tsi ne, taub ntoo qaub ces kuv kuj ua tiav los no thiab. Cov no ces yog kua txob na. Lub no mas muaj npab tees mos thiab os. Npab tees mos ntxim qab tshaj yom. No peb muaj dib mas maus, dib liab, cov dib no noj tag mas maus, tab sis kuv cov zog mas maus, zog tsis tau nplej, kuv xav tias cov dib tees mos no cas nej tsis txhob cia, cas nej tsis cia noj mov, noj tsog nplej tas mas phua noj, muab rau lawv noj peb lawv maus tas lawv cog tau nplej os. No mas peb muaj kua txob thiab, muaj tav xoob thiab, muaj tees mos ua. Nqaij tom no lawm, nqaij tais los daus, Ntxawm Pov, nqaij tais los daus zaub no. No peb hau cov nqaij qaib xyaw tob twg os. Koj txaj muag tham los, kuv twb thaiv pom ntsej muag. Peb leeg ces tsam ntuj kub ces peb tsev me ntsis loj yom. Peb tsev me ntsis loj ces ha, peb tsev ha, tsev nej cov pem teb, peb tsev me ntsis loj ces peb ib co noj pub pem qab ntoo no, tsam ntuj tsis tshua kub pem no. Ntau kom ntau ntau na. Muaj tav xoob muaj zaub na. Zaub no, neb tsis daus zaub no. Kuv daus tsis kuv daus. Nej kav tsij noj kom tas tso. Nej kav tsij daus noj, nej kav tsij daus nqaij os. Daus tees mos hab, nej noj tees mos daus tees mos, noj tshis peb hab li sawv daws maus yom. Kuv pab zog es txaj muag li tsis kam kuv thaim ntsej muag rau nej saib li os. No ces peb noj mov tso nawb. Nej saib kuv cov xoob tas mas ntxim qab tshaj plaws, kua txob thiab dib tees mos. Tsam no peb kuj noj mov kiag li no lawm. Nej nws koj kuv tsis tau tshee tso, kuv muab tso koj pob tw hauv lub fa ka tim khwb ko. Los koj yuav ua tais loj. Tsam no mas ntuj los nag lawm, ntuj los nag rau peb, peb tsis zoo cog nplej os. Ntuj tshav tshav tau peb hnub no ces ntuj kho siab ces ntuj los nag. Ntshe nws pub rau pem ntshe lawv nkaug pem. Tsam no ntuj los los nag ces peb ces cov hnav phaj yas los hnav, ho cov nqa khau los nqa li os. Yog tom no ces nqa khau xwb. Ntuj mas tsis hlub peb kiag li, ho tseem los nag rau peb thiab. Tej cog yuav tas tshuav ob kab no saud xwb. Tseem los nag thiab tiag no peb cog nplej mas ua yus xyov yog khwv los yog lom zem li lawm. Lawv ntuj mas los nag tshaj peb tsis zoo ua cog nplej li os. Ntuj mas nws khib khib li nws los nag tshaj li tiag. Los nag peb tsis zoo ua cog nplej li. No peb tuaj cog nplej. Lawv tos lawv hais tias kom txhob noj mov ntse kua qaib no ntshe yog tiag os. Nej paub tias kuv mas nyiam noj mov ntse kua qaib ces txog kuv hnub cog nplej ces ntuj thiaj li los nag no. Ntuj los los nag ces tsis pom qhov twg li, pom kiag hauv peb daim teb xwb os lawm. Lawv hnub no ces nyab Hmoob Thaib lawv cog nplej los xaus li no na. Lawv cog nplej los tag li no lawm tag kiag lawm, tsam no mas lawv yuav sib kis ntshaus li, tshuav kab me no ces lawv coob coob ces lawv yuav sib kis ntshaus. Ces kuv muaj nab thij thaim video lawm xwb ntag kuv na. Tsis ua ntuj los los nag ces lawv tsis hle khau tag. Hnub kuv tau nyiaj noj kuv mam li faib, kuv mam li kab tias peb ib xeej. No mas pab no mas keem tshaj plaws pab no na. Peb cov no mas tib pab keem thiab, tsam no mas npem ob xwb. Es tus no mas sab tshaj plaws. Tus no mas muab duav txaus na tus no na. Yog tag, yog tsis txaus ces muab nplej txua. Lawv cov txiv neej mas lawv nkaug pem pub pem no lawv tsis tau peb li. Kuv twb tias yeej tsis puv li. Lawv ces li no, peb cog nplej xaus li no na, cog nplej xaus li no ces peb mam sib ntsib nyob rau lwm daim video lawm. Pab tsaum nyab Hmoob Thaib thiab, seb ob peb hnub seb nyab Hmoob Thaib cov nplej yuav tuaj zoo li cas os.